الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: Allah memerintahkan kamu supaya bersalat. Wahai orang-orang yang beriman, kemudian berlumba-lumbalah dalam kesabaran dan berpegang teguh dengan kesabaran, dan sentiasa berwaspada, dan semua ini dijadikan sebahagian dari kamu. Selanjutnya kamu diberi amaran jika membuangkan sabar, seperti dalam firman-Nya itu, dan taatlah kepada Allah. Dan ini dimaksudkan jika kamu membuang sabar. Oleh itu janganlah buangkan kesabaran. Ketahuilah bahawa kebaikan dan keselamatan itu terletak dalam kesabaran. Nabi Muhammad SAW telah bersabda, yang maksudnya lebih kurang ibarat perhubungan sabar dengan iman itu adalah seperti kepala dengan badan. Oke, kita sambung ya pengajian kita kemarin, syarahan yang ke-30, dan kita sedang bercakap sesuatu berkaitan dengan diri kita, berkaitan dengan diri kita secara umum, dan berkaitan dengan diri kita itu menjurus kepada sifat. Kita bercakap tentang sifat yang menjadi kunci kepada seluruh kebaikan dalam hidup kita. Nah, sifat yang menjadi kunci kebaikan dalam seluruh hidup kita itu adalah sabar. Nah, itu kita bincang kemarin. Secara umumnya rasakan kamu orang paham juga apa yang kita sebutkan sabar itu sebagai kunci. Kita harap gitu ya. Nah, sampai-sampai kita menjelaskan sabar itu menjadi kunci kepada kebaikan dan menjadi kunci kepada mencegah kemaksiatan, kan? Sabar untuk taat, sabar untuk melakukan taat, dan sabar untuk meninggalkan maksiat. Nah, itu kehidupan yang dicari oleh kita, kehidupan yang kita mahu, kan? Kehidupan yang kita mahu, apalagi itulah kehidupan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, yaitu mengerjakan taat, meninggalkan maksiat. Cumanya diri kita yang melalui kehidupan itu perlu sedar dan faham bahawa kuncinya adalah sabar, kan? Sehingga kita perlu memberikan perhatian bahawa sabar itu adalah sesuatu yang sangat penting. Kita perlu memberikan fokus perhatian kita bahawa sabar itu adalah sesuatu yang sangat penting, yang membolehkan kita mendirikan agama dalam hidup kita. Tanpa sabar, tanpa sifat sabar, kita tidak dapat mendirikan agama dalam hidup kita. Nah, itu fahaman. Terus kan? Jadi malam ini kita sambung. Kemarin kita tidak sempat bincang ayat Allah SWT. Ayat Allah Subhanahu wa taala berbunyi, ayat 200 surah 3. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Maksudnya, hai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu dan kuatkanlah kesabaranmu. Bersabarlah kamu, kuatkanlah kesabaran, teguhkanlah kesabaran.
Itu maksudnya. Nah, sabar itu satu sifat. Sabar itu satu sifat kita sebutkan ya. Dan kuatkanlah kesabaranmu, berarti kuatkanlah sifat itu. Faham tak? Kuatkanlah kesabaranmu, berarti kuatkanlah sifat sabar itu. Teguhkanlah sifat sabar itu. Kan? Jangan kau tidak sabar, belajar 2 minggu kau mau pulang sudah. Kan? Kena marah sikit kau mau lari sudah. Kena berdiri di luar mau pengsan sudah. Ada yang sampai kena urut kakinya. Nah, kamu orang perempuan boleh suruh berdiri saja. Kalau orang laki-laki boleh suruh panjat pokok durian itu, Pak. Kau tahu kah? Nah, sebab itu dia orang awal saja dia ni. Tahu tak? Kenapa takut boleh suruh panjat pokok durian? Tahu tak? Okey. Jadi sabar, sabar. Kuatkanlah kesabaranmu. Nah, kuatkan sabar, teguhkan sabar. Nah, kalau Walid tidak sabar, Walid pulang sudah Malaysia, tidak belajar lagi di Pakistan itu. Kan? Mau tinggal di India tidak boleh. Masalah itu. Kalau tidak sabar, lari pulang. Nah, karena sabar, Walid bersabar di sana dengan izin Allah. Datang orang kasih duit buat naik bas ke India. Cerita sudah dengan orang kan? Siapa orang yang kasih duit itu orang putih, bah? Dia pun tidak kenal Walid pun tidak kenal dia. Betul kan? Tidak kenal itu satu hal, bahkan tidak pernah berinteraksi pun. Tunggu saja Walid di bus stop, di stesen bus antarabangsa itu. Mau ke mana? Duit ada $100 saja dalam buku. Tiket bus saja $250. Mana? Sabar ya Allah, macam mana ya Allah. Tetap aku mau belajar juga. Macam mana cara aku mau masuk India, mau masuk ke Pakistan. Kalau perlu jalan kaki saja. Kalau perlu naik tumpang lori saja mau ke border. Fikir begitu. Nah, kerana sabar itu Allah mendatangkan pertolongannya. Orang putih beli tiket kepada Walid $250. 100 masih ada di dalam poket, tidak keluar 1 sen pun. Nah, orang putih beli tiket, orang putih, orang kafir, bukan orang Islam, kemanusiaannya sangat tinggi. Beli tiket kepada Walid. Nah, jom naik. Padahal duit yang ada dalam poket Walid tidak cukup pun untuk membeli tiket bas. Faham tak? Nah, sekarang dia beli tiket, mereka beli tiket kepada Walid. Nah, $100 dalam poket itu tidak habis. Siapa punya kerja? Allah Subhanahu wa taala punya kerja. Kan tidak ada manusia yang boleh buat. Faham tak? Nah, kerana apa? Kerana sabar mau belajar. Jelaskan? Kalau posisi Walid ketika itu sabar mau belajar. Nah, Allah Subhanahu wa taala membuka kepada Walid. Faham tak? Nah, Walid ambil itu sebagai satu pelajaran, sebagai satu ilmu yang jika kita sabar dalam urusan kita dengan Allah, maka Allah yang memberikan pertolongan. Tidak ada siapa yang boleh buat. Nah, itu pelajaran yang Walid dapat sudah. Langsung daripada Allah. Nah, kamu orang sama saja. Faham tak? Okey, dan apa bilang? Dan tetaplah bersiap sedia dan tetaplah bersiap sedia. Itu perkataan bagi perkataan apa? Warabitu. Itu perkataan. Warabitu, dan tetaplah bersiap sedia. Yakni di perbatasan negerimu. Karena ini terkait dengan peperangan. Terkait dengan mempertahankan kedaulatan negara, ya kan? Nah, ini bukan sesuatu yang kita akan kaji di situ. Nah, ini kita kaji nanti cerita masalah ini tempat lain. Ayat selanjutnya, dan bertakwalah kepada Allah. Sabar, teguhkan sabar,
dan bertakwa kepada Allah. Nah, kamu orang belajar sudah langsung hal ini, ya kan? Sabar itu sifat sabar itu adalah bagian dari sifat takwa, betul kan? Belajar sudah kan? Jadi bersabarlah kamu dan kuatkanlah kesabaranmu dan tetap bersedia dan bertakwalah kepada Allah bilang. Induknya adalah takwa. Nantinya dengan takwa itu datang padamu taubat, datang padamu syukur, datang padamu zuhud, datang padamu sifat-sifat yang lain. Sebagian ulama menggariskan strukturnya, struktur. Ini kita bilang struktur pembinaan diri kita. Sabar. Dari sabar itu datang sifat-sifat yang lain. Yang 8 sifat lagi, 8 lagi sifat. Datang sifat lagi. Nah, kunci kepada berlakunya 8 sifat ini bidang setengah ulama ya adalah sabar. Dan semua ini berada dalam satu bulatan yang namanya takwa. Faham kan? Boleh nampak tak begitu? Boleh nampak? Jadi takwa itu induknya. Buka pintu, ada orang nak masuk. Induknya itu adalah takwa, tapi punca kepada sifat-sifat yang lain. Itu disebutkan punca kepada sifat-sifat yang lain. Sifat apa? Sifat taubat, sifat syukur, sifat zuhud dan sifat-sifat yang 8 lagi itu puncanya adalah sabar. Nah, ini sebahagian daripada ulama menstrukturkan begitu. Kan? Ini penting pada kita untuk memahami diri kita sendiri. Kan? Boleh faham kan? Okey. Nah, sehingga dapat dikatakan bahawa kau sabar dan kau teguhkan sabarmu. Nah, nantinya keluar dari sabarmu yang teguh itu taubat, zuhud, syukur dan lain-lain sifat sampai kepada mahabbah. Itu kan? Okey. Supaya kamu beruntung katanya. Ayat akhirnya supaya kamu beruntung. La'allakum tuflihun. La'allakum itu dengan makna mudah-mudahan. Itu makna biasa ya. Kadang-kadang disebut dengan supaya, ay mudah-mudahan tuflihun, kamu berjaya, kamu beruntung. Nah, berjaya itu apa? Beruntung itu apa? Nah, ulama tafsir bilang berjaya di dunia dan di akhirat. Nah, ada yang lain bilang barakah di dunia, barakah di akhirat. Yang lain bilang mendapat keampunan ketika hidup di dunia, mendapat keampunan di akhirat. Nah, itu tafsiran. Yang penting beruntung di situ ialah Allah menerima dirimu. Nah, ini yang penting. Kan? Beruntung di situ adalah dengan sebab sabarmu atau dengan sebab takwamu, maka Allah Subhanahu wa taala menerima dirimu. Nah, itu yang paling penting kepada kita. Terus kan? Nah, tidak ada makna apa jika Allah Subhanahu wa taala tidak menerima kita. Kan? Hebat macam mana pun kita, jika Allah tidak menerima kita, kita rugi sepanjang hidup di dunia bahkan sampai bangkit di hari akhirat. Nah, pertama kita welcome dulu kepada Muhammad kita. Dan Hamza sini ya. Dengan Kiai Arif. Kiai Arif. Okey. Nah, sudah di sana kan? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita seperti mana termaktub di dalam ayat yang kita bacakan tadi. Amin ya rabbal alamin. Itu tuh. Allah memerintahkan kamu supaya bersabar. Nah, ingat. Sabar itu bukan datang daripada siapa-siapa. Sabar itu bukan arahan daripada siapa-siapa, tapi daripada Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa?
Artinya sabar itu adalah syariat, adalah bagian daripada syariat Allah Subhanahu wa taala. Ini mustahak ya untuk kita fahami ya. Nah, kita belajar sudah. Syariat itu iman, Islam, ihsan. Kita belajar sudah dasarnya. Nah, kalau syariat itu apa? Syariat itu ada bahagian iman, ada bahagian Islam, ada bahagian ihsan. Kita belajar sudah semua. Dasar itu, betul kan? Betulkah? Maci-maci. Nah, jadi betul. Kan kita belajar. Nah, sekarang secara tidak sadar, secara tidak langsung kita sedang mempelajari syariat dalam bahagian ihsan. Paham enggak? Jelas kan? Nah, ihsan itu terkait dengan diri kita. Nah, kita belajar syariat diri. Nampak kan? Paham enggak? Ketika lain kita belajar syariat agama. Jelas kan? Sisi lain kita belajar syariat Allah Subhanahu wa taala. Dan nanti baru kita paham sebut syariat Allah itu apa, syariat agama itu apa, syariat diri itu apa, baru kita paham. Ini sebut syariat agama saja kebingungan sudah. Yang dia tahu syariat Allah saja. Mana ada syariat agama, istilah, kan? Nah, kalau kita sebut lagi Pak, syariat diri, nah lagi kebingungan. Dia mabuk ketong saja. Jadi padahal itu adalah istilah-istilah yang terkait dengan ilmu, terkait dengan ilmiah, yang langsung terlibat di sana adalah Allah Subhanahu wa taala yang kita perbincangkan, kerana dia merupakan fitrah, gitu kan? Nah, langsung terkait dengan agama, langsung terkait dengan diri kita sendiri. Paham enggak? Okey. Jadi katanya Allah memerintahkan kamu supaya bersabar. Memerintahkan kamu di situ adalah diri. Posisinya adalah diri. Daripada 3 posisi hubungan yang kita bincang, Allah, agama, diri. Nah, kamu di situ adalah diri. Allah memerintahkan kamu supaya bersabar. Sabar itu, Allah memerintahkan kamu supaya sabar itu menjadi sifat bagi dirimu. Gitu maksudnya. Sabar itu menjadi sifat bagi dirimu, di mana dirimu terbahagi kepada 2. Gitu kan? Satu ruhaniyah dan satu jasmaniyah. Nah, terkait langsung sekarang. Nah, sabar pada dirimu yang bersifat ruhaniyah. Apa? Ini sedar diri. Nah, belajar semua sudah. Cantum saja. Ya kan? Nah, sabar pada bahagian jasmaniyahmu. Apa? Nah, belajar sudah kemarin. Terang sudah kemarin. Apa? Sabar melakukan taat, sabar meninggalkan maksiat. Nah, itu sabar bahagian jasmaniyahmu. Diri juga kan? Nah, sabar bahagian rohaniahmu apa? Sedar diri. Perhatikan ya. Nah, jangan kamu orang bercerai tanggal pada situ pemahaman. Sama saja dengan yang kita bincang di dasar. Okey, wahai orang-orang yang beriman, katanya. Kata Syekh di sini. Kemudian berlumba-lumbalah dalam kesabaran. Kemudian berlumba-lumbalah, ai bersungguh-sungguhlah. Jadi datang dengan istilah kemudian. Ba'din, kan? Kemudian berlumba-lumbalah dalam kesabaran. Apa maksud berlumba-lumba? Disebut tadi bersungguh-sungguh. Ai benalah pada dirimu. Boleh gunakan istilah bena ya. Bena di sini maksudnya bentuklah dirimu dengan sabar itu. Ya kan? Dan berpegang teguh, katanya. Dan berpegang teguh dengan kesabaran itu. Kau bina pada dirimu, dan kemudian kau pegang teguh.
Sampai-sampai pegang teguh itu kita istilahkan dengan apa? Belajar sudah semua orang. Mana kita belajar berpegang teguh itu kita istilahkan dengan apa? Buat sikit kau manggilnya. Kita istilahkan dengan apa manggilnya? Tidak dengar, Pak. Oleh tidak dengar. Mau pakai mikrofon kah? Mau pakai mikrofon kah? Jol nak tolong bagi tahu. Okey, Jol. Kenapa Jol? Nah, perkataannya tidak lari itu. Perkataannya boleh baca ya. Dan berpegang teguh dengan kesabaran itu. Nah, sabar itu sifatnya. Berpegang teguh itu apa istilahnya? RM3 ada. Bukit Putih RM3 ada. Mau sebut RM50 tapi aku takut. Aku sebut RM3. Boleh tidak ajar lagi kah? Pandai Wajul. Kau ambil RM3 sekejap lagi ya. Betul Wajul. Nah, wajar sudah semua orang. Pegangan itu, nah, istilahnya tasdik. Istilahnya niat. Istilahnya rasa. Nah, sekarang kita istilah apa yang sepatutnya kita masuk di sini? Rasa. Jadi terjemahannya apa? Terjemahannya berpegang teguhlah dengan kesabaran, ai benalah, rasalah. Kan? Jadi kesabaran itu kau benakan pada perasaanmu. Kau rasalah kesabaran itu. Nah, itu maksudnya. Jelas kan? Jadi kamu orang pikir apa yang kamu orang belajar dalam Asasul Usul akan lari kan? Tidak akan lari, Pak. 1000 kitab sekalipun kamu orang baca. Sebab itu penting Asasul Usul. Boleh lepas peringat saja, lepas peringat saja. Nampak sudah? Pas? Nampak sudah kan? Ini hari kau sakit lagi kah betis kau? Salah orang tak? Siapa? Sheila. Masya Allah anakku. Kau sakit lagi kah ini hari? Jadi sudah? Kau lain kali kalau sakit bawa air bagi si wanita minum kita. Tapi kalau semalam kau takut mau jumpa wanita kan? Tidak kah? Jadi kenapa kau tidak bawa air untuk wanita pinjam-pinjam, doa-doakan, sifat-sifatkan, rupiah-rupiah dan kenapa? Tengah malam sudah, di tengah malam baru kau sakit. Betul Pak begini. Jadi kau jangan bilang balik kejam Pak. Itu supaya kau kasih kurus. Okey. Nah, jelas sudah. Ada pertanyaan ke di situ? Gabung saja. Maklumat dasar sudah ada. Okey. Dan berpegang teguh ai rasa dengan perasaanmu, kesabaran itu. Sebagian ulama bilang umat ini tidak mungkin dapat menandingi kesabaran Nabi. Umat ini tidak dapat menandingi kesabaran Nabi. Kenapa? Karena kesabaran Nabi itu jamil, sangat cantik. Sebab itu datang dalam dalil fasabrun jamil. Ada ayat Qurannya. Kan? Nah, fasabrun jamil. Maka sabarlah kamu dengan kesabaran yang indah, bilang begitu. Dan sesungguhnya kesabaran itu indah. Cantik, Pak. Siapa yang sabar, maka sangat indah, Pak. Keadaannya, kedudukannya, dengan Walid tahu saja, Walid sendiri pun tidak sabar. Walid minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala dalam urusan kelemahan Walid. Kadang-kadang tidak sabar, saya marah-marah, marah sedih. Patutnya oleh sabar saya akan bisikan. Si Anyong sama si Mizi makan obat tersedum bapak kita.
Ubat sakit gigi, Wan. Sepatutnya jangan marah-marah, boleh sabar. Oke. Dan katanya, dan sentiasa berwaspada, ai berjaga-jaga, berhati-hati. Kan? Sentiasa berwaspada, ai berjaga-jaga, berhati-hati. Nah, terhadap apa? Terhadap rasa perasaan sabarmu. Di situ maksudnya PK. Nah, kita perlu PK, Pak. Kesabaran kita itu. Perlu rasa, Pak, kesabaran itu. Rasa macam mana? Itu pertanyaan sangat subjektif. Kau belajar tentang sabar, kau faham arti sabar, kau berpegang teguh dengan kenyataan tentang sabar, nantinya kau tahu rasanya. Nah, yang dimaksudkan dengan rasa di sana adalah hasil dari sabarmu apa. Nah, itu yang kau perlu rasa. Jelas kan? Hasil daripada kesabaranmu itu nantinya apa? Implikasinya apa? Nah, itu yang mau dimaksudkan oleh Syekhuna Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala dengan berwaspada, yang kita terjemahkan tadi PK. PK ya, bukan peka. PK tahu kah? Itu. PK tahu kan, Jom? Okey, itu saja. Ya. Dan katanya, dan semua ini dijadikan sebahagian dari kamu. Dan semua ini, apa yang semua ini? Sabar itu sendiri. Sabar itu sendiri. Dijadikan, siapa yang menjadikan? Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan sebahagian dari kamu. Sebahagian dari kamu, sebahagian dari sifat diri kamu. Itu maksud. Nah, dalam arti kata yang lain, para ulama mengartikan maksud ini adalah sabar itu adalah fitrah bagi diri. Paham tak? Para ulama memberi pengertian, khususnya ayat yang kita sebutkan tadi, kan? Dan semua ini dijadikan sebahagian dari kamu. Apa maksudnya? Maksudnya sabar itu adalah sebahagian daripada fitrah diri kita. Gimana fitrah itu? Fitrah kita belajar sudah. Aduh, siapa bilang? Ya, Assalamualaikum. Ya, saya cuma mengajak tuan, tak bisa telefon tuan balik. Baik ya. Okey, paham tak? Paham tak pertanyaan Walid tadi? Nah, dengar baik-baik ya. Walid ulang pertanyaan. Mana? Dan semua ini dijadikan sebahagian dari kamu. Dan kemudian conclusionnya, kesimpulannya Walid bilang sifat fitrah. Dengar kan? Dengar kan? Nah, di mana kamu orang belajar tentang sifat fitrah khas berkaitan dengan hal ini? Fitrah apa di situ? Fitrah apa? Tadi sebut betul saja. Tanya saja. Tidak confident jawapannya kan. Nah, itu bukan prinsip orang yang berilmu. Nah, prinsip orang berilmu dia jawab, nanti diperbetulkan. Nah, gitu kan. Nah, fitrah kehambaan. Ada 3 fitrah kan, Fas? Kenapa? Fitrah bertuhan, fitrah beragama, dan fitrah kehambaan. Nah, di sana berarti perkara kehambaan ini memang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam diri, gitu kan? Nah, itu apa maksudnya? Bahagian dari dirimu. Ya kan? Nah, bahagian daripada diri kita kalau kita bahagikan secara fitrahnya ada 3 bahagian.
Bahagian dengan Allah, bilang fitrah bertuhan. Bahagian dengan agama, bilang fitrah melaksanakan. Fitrah untuk melaksanakan apa yang diperintahkan Tuhan, gitu kan? Nah, fitrah diri, fitrah kehambaan. Jadi kita mau menjadikan, ada fitrah mau menjadi hamba. Nah, di sana. Jelas kan? Nah, jadi kesabaran itu adalah fitrah dalam dirimu, fitrah kehambaan. Nampak kan? Nampak kan? Sebab itu, nah, kau luar daripada kesabaran, berarti kau luar daripada fitrah kehambaan. Nah, di sana apa? Iblis, syaitan dan sebagainya. Kan? Selanjutnya kamu diberi amaran. Nah, berkaitan dengan sabar ini, Allah memberi kita amaran. Selanjutnya kamu diberi amaran. Amaran itu maknanya apa ya? Amaran maknanya amaran saja kan? Ada makna lain kan? Peringatan. Peringatan itu tanbih. Boleh saja dalam makna dari segi penjelasan, gitu kan? Pencerahannya. Pencerahannya adalah peringatan. Boleh. Jadi amaran adalah peringatan. Apa peringatan? Apa amaran? Apa peringatan? Jika membuangkan sabar. Allah memberi kita amaran, peringatan jika kita membuangkan sabar. Nah, maksudnya jika tidak ada sabar dalam diri kita. Nah, kita nampak sudah, kalau kita sebut fitrah kehambaan. Nah, jika kau buang sabar, nah, fitrah kehambaanmu nantinya mati. Apabila fitrah kehambaanmu nantinya mati, fitrah agama padamu nantinya mati juga. Kenapa? Kerana yang menggerakkan fitrah agama dan fitrah bertuhan itu adalah kehambaan kita. Betul kan? Faham tak? Yang menggerakkan fitrah bertuhan dan fitrah beragama itu adalah fitrah kehambaan kita. Faham kan? Nah, dari sudut itu. Okey? Nah, jika fitrah kehambaan itu tidak ada, sifatnya apa? Sabar. Jika sifat sabar itu tidak ada, kau buang dari dirimu, nah di sana kau akan hilang fitrah kehambaan. Nah, itu maksud mudah. Apabila hilang fitrah kehambaanmu, maka akan hilang fitrah beragama bagi diri. Apabila hilang fitrah beragama bagi dirimu, maka akan hilanglah fitrah bertuhan bagi diri. Jelas tak begitu maknanya? Jelas kan? Nah, apabila manusia hilang fitrah kehambaan, dia akan meninggalkan agama. Tidak salat, tidak melakukan amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar, zalim dan sebagainya. Itu yang berlaku kan? Nah, apabila itu berlaku, nah, Tuhan itu tidak bermakna lagi bagi dia. Ya kan? Faham tak? Jelas ke sila? Majid Daya faham tak Majid Daya? Faham tak? Seperti dalam firman-Nya itu. Seperti mana dalam firman-Nya itu? Nah, firman-Nya di mana? Yang kita baca di atas. Surah 200, ayat 200. Surah mana dah sampai 200? Surah 114 itu. Ayat 200. Surah berapa? Surah 3. Nah, berarti Baqarah, lepas itu apa? Al-Imran, lepas itu? Ini Al-Imran kan? Okey. Nah, dalam ayat itu, seperti dalam firman-Nya itu, yakni ayat yang kita bacakan tadi. Nah, di mana? Dan taatlah kepada Allah. Dan taatlah kepada Allah. Di mana ayatnya itu?
Wattaqullah. Ayatnya. Wattaqullah. Jadi wattaqu yang kita sebutkan takwa tadi diterjemahkan dengan makna taatlah kepada Allah. Wattaqullah, dan taatlah kepada Allah, diterjemahkan makna begitu. Nah, bentuk taatnya kita jelas sudah. Dari segi rohaniyahnya, dari segi jasmaniahnya, gitu kan? Nah, yang rohaniyahnya terkait sabar itu sedar diri, kan? Yang jasmaniahnya itu kau tinggalkan maksiat, kau lakukan taat, begitu kan? Itu bentuknya. Nah, jadi dan taatlah kepada Allah. Apa taatnya? Bentuk ketaatannya bagaimana? Nah, tinggalkan maksiat, lakukan taat, dan itu bentuk taatnya. Jadi bagi gambaran sudah di atas. Jangan kau buang sabar itu, seperti dalam firman-Nya, Allah menegaskan dalam firman-Nya, dan taatlah kepada Allah. Nah, kau mau taat macam mana? Macam mana kau mau taat? Macam mana kau mau meninggalkan maksiat jika sabar itu tidak menjadi kunci? Jelas kan? Itu persoalan. Boleh nampak? Dan katanya, dan ini dimaksudkan jika kamu membuang sabar. Nah, ayat Allah Subhanahu wa taala, wattaqullah, yang diterjemahkan dan taatlah kepada Allah, ditujukan kepada orang yang membuang sabar. Maksudnya, macam mana kau mau taat kepada Allah jika kau buang sabar? Jelas tak? Itu yang kita sebutkan dalam dasar yang dikasih kemurahan kemarin dulu. Kemarin kan? Kunci. Sabar itu adalah kunci. Nah, ini hari tunjuk lagi. Sabar itu menjadi kunci kepada 8 sifat lain. Nah, sekiranya sabar campur 8 sifat lain, nah kau takwa. Kau menjadi orang yang bertakwa. Dalam terjemahan ini kau menjadi orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Jelas kan? Okey. Dan ini dimaksudkan jika kamu membuang sabar. Nah, ayat itu fokusnya agar jangan kita membuang sabar. Kerana, nah ulang lagi, jika kau membuang sabar, maka kau membuang fitrah kehambaan. Apabila kau membuang fitrah kehambaan, sedar atau tidak sedar, nah kau membuang fitrah beragama. Apabila kau membuang fitrah beragama, sama saja, sedar atau tidak sedar, kau sebenarnya membuang fitrah bertuhan di dalam dirimu. Etis baca dia. Faham tak? Etis. Etis, tahu tak etis? Tahu tak tu? Etis. Apa? Mau bilang etis itu adalah soto yang mau makan sekejap lagi. Apa? Tiada orang yang tiada agama, orang yang tidak mempercayai agama. Kan? Nah, kalau dia tidak percaya agama, berarti dia tidak percaya Tuhan. Kan? Nah, puncanya kenapa? Puncanya kerana membuang sabar, tahu kan? Nah, itu. Oleh itu, janganlah buangkan kesabaran. Nah, jangan buang. Jangan kau buang, jangan kau cabut, lempar dan sebagainya. Nah, kita terikat dengan yang pertama kita sebut tadi, teguhkanlah. Apapun keadaannya, belajar tentang sabar. Bina sabar itu dalam diri kita dan teguhkanlah. Begitu. Jelas kan? Bahkan dalam banyak hal perintah Allah SWT supaya kita bersabar ini ada jalan keluarnya dalam banyak hal. Ya kan? Contoh, tidak tahan sudah, geram sudah, tengok perempuan semua geram, sampai tengok tiang elektrik pun nampak macam orang perempuan saja. Nah,
ketika itu kau nikah. Jalan keluarnya kan mau begitu bah dalam Islam. Betul kan? Sama saja, perempuan pun sama saja bah. Geram saja, tengok tiang elektrik nampak macam abang sado saja. Tengok pokok manggis pun nampak macam abang Syahrukhan saja misalnya. Nah ketika itu jalan keluarnya apa? Menikah. Nah, itu contohnya kan. Nah kiaskan saja dalam hal-hal yang lain. Allah bukan perintah sabar tanpa ada jalan keluar. Nah demikianlah dalam hal-hal yang tidak bersifat jasmaniah begitu. Hal-hal yang bersifat rohaniah pun sama saja. Kau sabar, Allah memberi kau jalan keluar. Faham tak maksudnya? Ini termasuk rohaniahmu. Oleh itu janganlah buangkan kesabaran. Nah, jangan kau buang sifat sabar itu. Ya bangkit, teruskan soalanmu. Kalau sabar-sabar Walid tiada duit macam mana? Sabar-sabar tiada duit. Kau mau buat apa dengan duit? Oh, bos dia akan mas kawin. Macam mana? Mas kawin ya bukan susah bangkit. Nah kalau kau darurat kau kasih tahu Walid Pak, kami kutip bah seorang RM2 jadikan mas kawin. Apa masalah kau? Yang penting kau minta mas kawin itu murah sikit bah, kasih tahu dia. Perempuan yang mas kawinnya rendah itu penuh dengan keberkahan. Kau bilang gitu bangkit. Kau ni sampai tiada seni bah. Oh. Aku nikah dengan mamamu RM80 saja. Aku tanya sama mamamu. Tuh, berapa mas kawinmu? 80? 90? 80? RM80 saja. Kau jangan ikut artis. Kau terpengaruh dengan artis saja, Pak. Kan? Jadi kalau dia minta bangkit, aku mau mas kawinku 2.000. Kau pelan-lahan lah. Jangan. Kalau kau mau 10.000 pun aku boleh kasih, Pak. Tapi 10 tahun lagi. Kau mau 10.000 pun mas kawinmu, aku boleh kasih, bilang. Tapi 10 tahun lagi. Jadi dia dengar 10 tahun lagi, ya, aku bincang. Jadi kau boleh berapa bangkit? Kau cek poket kau dulu, ada berapa? Kau tengok ada 300. Bolehkah? Kau ini mah seni sikit bangkit. Kan? Ada seninya, Pak. Ha. 20.000 itu perbelanjaannya. Oh ni. Nah kalau mau musim PKP ini tidak payah kenduri. Betul kan? Jadi siapa yang kau mau? Tunjukkan, Pak. Ada yang mau kan? Ini masuk live ni. Kau pandai-pandai tunjuk orang, Pak. Jangan. Yang mana mau pilih? Jadi terus. Itulah. Musim PKP berbeza kan. Nak buat kenduri apa? Tak boleh buat kenduri. Mas kawin sudah. Alah, nasi lemak 10 bungkus boleh belanja. Telur kita banyak. Okey. Oleh itu janganlah buangkan kesabaran. Jangan inilah yang diamarankan oleh Allah SWT. Kerana kau akan menjadi manusia durjana di dunia dan di akhirat. Kan? Etis itu orang yang tidak mempercayai Tuhan. Nah langsung durjana, langsung dosa. Kan? Ketahuilah bahawa kebaikan dan keselamatan itu ketahuilah apa? Hendaklah engkau mengambil tahu, hai murid. Boleh bilang murid saja ke orang, Hendaklah engkau mengambil tahu bahawa kebaikan dan keselamatan. Nah, tidak perlu translate lagi, tidak perlu tafsir lagi ayat itu. Bahawa kebaikan dan keselamatan itu terletak dalam kesabaran. Nah, ayat ini jelas-jelas menyatakan kepada kita, langsung menyatakan kepada kita bahawa sabar itu kunci kepada kebaikan-kebaikan yang lain. Jelas kan? Nah,
Kebaikan jasmaniah itu terjadi dari kebaikan rohaniah. Jelas kan? Nah, kebaikan rohaniah itu terletak di dalam 9 sifat yang kita sebutkan. Nah, cantum saja. Faham kan sekarang? Sila, faham tak? Okey. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, yang maksudnya lebih kurang, Syekh mendatangkan hadis, yang maksudnya lebih kurang ibarat perhubungan sabar dengan iman. Nah, dia mendatangkan majaz pada menerangkan sabar dengan iman. Ibarat perhubungan, hubungan saja bisa kan? Kita telah mengklasifikasikan istilah hubungan terkait rohaniah, perhubungan terkait jasmaniah. Nah, itu kita sudah klasifikasikan supaya kita tidak keliru dari segi istilah-istilah yang kita akan berdepan nantinya. Banyak lagi. Okey. Nah, ibarat hubungan sabar dengan iman. Sabar dengan iman. Nah, seolah-olah sabar itu apa? Iman itu apa? Apa hubungannya? Soalannya seolah-olah begitu. Adalah seperti kepala dengan badan. Faham tak? Nah, ini Walid ajar kamu orang sudah secara langsung Walid ajar. Nah, di mana Walid ajar kamu orang tidak pernah terpisah iman, Islam, ihsan. Tidak pernah terpisah Islam, iman, ihsan. Tidak pernah terpisah ihsan, iman, Islam. Tidak pernah terpisah. Nah, itu bilang kesatuan. Nah, kesatuan itu bilang tauhid. Ajarnya sudah semua orang kan? Nah, jadi apabila dia menyebutkan di sini, Fadilatul Syekh menyebutkan hadis Nabi, ibarat hubungan sabar dengan iman itu adalah seperti kepala dengan badan. Nah, apa kamu orang nampak di sana? Boleh kasih strukturnya. Strukturnya iman, Islam, ihsan. Nah, ini tidak akan berubah. Struktur ini tidak akan berubah. Nah, sekarang kita berjumpa dengan istilah sabar. Nah, sabar itu daripada mana? Daripada ihsan kan? Kan? Itu kan? Adalah hubungannya dengan iman seperti kepala dengan badan. Nah, iman di sini. Berarti ihsan, berarti yang dia mau maksudkan adalah ihsan dengan iman seperti kepala dengan badan. Nah, ini kepalamu. Kepala, ini kepalamu. Rambut afro. Kan? Nah, di sini badanmu, di sini. Di sini badanmu. Jauh kan kepala dengan badan? Nah, gambaran saja. Kan? Nah, kepala dengan badan. Mana mungkin terpisah? Mana mungkin kepala di sini, badan di sini? Mana mungkin? Betul kan? Nah, berarti di situ kesatuan yang boleh ajar kamu orang dasarnya. Jelas kan? Kamu orang ada baca ke? Mau periksa sudah. Walid akan buat pemeriksaan mengejut, kamu orang tahu kan? Terkejut saja. Panggil satu orang datang, tanya, Walid tanda, okey sudah pergi. Yang lain datang, begitu cara pemeriksaan. Sampai sekarang Walid belum keluarkan tarikhnya lagi kan? Nah, berarti mengejut saja. Mau lihat baca kah, tidak baca kah? Jangan main-main kah? 30 soalan satu orang perlu perjelas pada Walid. Nah, pemeriksaan mungkin ambil 2 minggu masa. Tidak bermakna 2 minggu itu kamu orang cuti. Periksa juga. Kan? Nah, sekarang paham tak? Ini mana mungkin kau boleh hidup tiada kepala. Mana mungkin kepala itu boleh hidup tiada badan. Itu maksudnya kan? Nah, yang namanya hidup itu perlu ada kepala dan badan. Boleh faham tak? Nah, itu kiasan daripada hadis. Jadi, pada dasarnya musannif mau menceritakan hubungan sabar dengan iman. Nah, kita terus saja cakap hubungan ihsan dengan iman. Karena datang dari situ kan?
Nah, kita kena bersikap, nah ini pembelajaran ya, cara belajar ya. Kita kena macam mana? Memandang secara menyeluruh. Tahukah? Sekarang peringkat kamu orang perlu memandang secara menyeluruh. Nah, dasar kita ajar sudah. Nah, dapat sesuatu maklumat, pandang secara menyeluruh kepada dasar. Macam boleh sebut tadi, sabar. Tahu sudah kita sabar ini mempunyai nilai ihsan di situ. Nah, ihsan itu tidak pernah terpisah dengan iman. Itu nilai menyeluruh. Faham enggak? Nah, kau jangan ajar sabar, kau tengok sabar saja. Macam mana mau? Ada falsafah lagi buat bilang, masuk ke taman, kau nampak satu bunga yang cantik. Kau jangan terpesona dengan bunga yang cantik itu, boleh jadi busuk bunga itu. Contohnya bunga teh ayam. Namanya kau masuk ke taman, kan? Nah, kau lihat semua bunga, nikmati semua bunga, bilangnya, ya kan? Kau jangan terpengaruh dengan kecantikannya saja. Satu, mungkin dia busuk teh ayam, nama pun bunga teh ayam. Faham tak nilai falsafahnya itu? Nah, sekarang kamu orang sedang belajar, lihat satu perkara, tapi dapat dengar satu perkara, nampak satu perkara, tapi memandang seluruh perkara. Nah, itu satu pendekatan. Nah, sekarang bolehkah begitu Walid? Kenapa tidak boleh? Karena Walid ajar sudah kamu orang dasar-dasarnya. Faham tak? Yang lain, kita usul fiqh, kita kena tanya Abang Daniel, Ustaz Daniel. Dia mengajar usul fiqh. Walid nanti buat ujian. Usul tafsir, usul hadis, nanti Ustaznya datang minggu depan. Okey. Ini kita baca terus ya, kerana kita sudah baca kemarin. Juga dinyatakan yaitu tiap-tiap sesuatu itu ada ganjarannya menurut ukurannya masing-masing. Nah, sisi lain Allah menyatakan, kita didatangkan dengan dalil di sana. Allah menyatakan bahawa setiap sesuatu ada ganjaran. Bermaksud yang namanya kebaikan, nah semua ada ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Ada ganjaran. Itu rahmannya Allah, rahimnya Allah. Kita bilang kemarin, hari kemarin dulu kita belajar maha lemah lembutnya Allah Subhanahu wa taala, kan? Nah, ada ganjaran. Akan sampai-sampai bilang Allah, "Amama mithqala dzarratin khairan yara wa amama mithqala dzarratin syarran yara." Sampai-sampai kau buat kebaikan itu sebesar zarah saja. Apa? Sahabat bertanya kepada dia, contohnya apa ya Rasulullah? Nah, kau buang duri di atas jalan, sampai duri itu tidak kelihatan kepada orang kebanyakan. Kau saja yang nampak, kau ambil buang. Dengan Nabi SAW, nah, Allah memberikan ganjaran kepadamu. Faham tak? Wa amama mithqala dzarratin khairan yara wa amama mithqala dzarratin syarran yara. Maka demikian juga kau buat yang namanya jahat walaupun sebesar zarah, nah tetap ada ganjarannya sesuai dengan kejahatan yang kau lakukan. Jelas kan? Nah, itu firman Allah Subhanahu wa taala dalam Quran. Okey, jadi jika semuanya ada ganjaran menurut ukuran masing-masing. Nah, ukuran kan, zarah itu adalah ukuran kan? Nah, sebesar zarah bilangnya. Itu ukuran kan? Alah, besar zarah, kecil saja zarah kan? Zarah atom bilang, sampai-sampai nampak pun tidak. Zarah ini halus, terlalu halus, terlalu kecil. Nah, itu ukurannya kan? Apa sih mendapat ganjaran? Nah, apalagi terkait dengan sabar ini, ya kan? Apalagi terkait dengan sabar. Meskipun sabar itu adalah sifat bagi dirimu, tetapi kerana di sana perintah Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Kita baca sudah di atas. Kan? Allah memerintahkan supaya kamu bersabar. Walaupun sabar itu pada dasarnya sifat diri kita saja. Sifat ihsan itu kan? Sifat bagi diri kita, ihsan. Tetapi kerana sabar itu adalah perintah Allah,
maka Allah memberinya ganjaran. Jelas kan? Nah, begitu faham. Kemudian katanya, tetapi ganjaran bagi sabar tidak ada batasannya. Nah, lebih-lebih lagi, ganjaran bagi sabar itu tidak ada batasan, tidak ada ukuran. Nah, kalau tadi kita sebut ukurannya zarrah. Kau buat kebaikan sebesar zarrah, Allah pasti memberi ganjaran sesuai dengan kebaikan. Nah, kau buat kejahatan itu sebesar zarrah, nah Allah pasti membalas sesuai dengan kejahatan. Nah, zarrah itu adalah ukuran. Zarrah itu adalah batasan. Ya kan? Nah, adapun sabar ini, sifat sabar yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ganjarannya tidak ada batasan. Sebagian ulama bilang sabar itulah yang menjadikan kau beragama dan berhubungan dengan Tuhan. Lalu batasnya mau di mana? Mau ukur di mana? Betul kan? Sebab berhubungan dengan Tuhan tidak ada ukuran. Jelas kan? Kalau berhubungan dengan agama masih ada ukuran tidak? Masih ada ukuran. Jadi Allah bilang dalam Quran, "Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Nah, ukurannya waktu. Kitaban telah ditetapkan mawquta, berdasarkan kepada waktu. Ya kan? Nah, ukurannya waktu. Jadi sebab itu kita ada solat subuh, kita ada solat zuhur, kita ada solat asar, maghrib, isya. Nah, kalau solat itu tidak ada ukuran, berarti kau perlu solat, lepas solat, lepas solat, betul kan? Itu agama. Nah, dalam hal dirimu dengan Tuhan, bertuhan itu tadi, nah tidak ada ukuran. Jelaskan. Firman Allah Subhanahu wa taala. Jadi musannif mendatangkan firman Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ya ibadilladzina amanu taqu rabbakum. Betul ayatnya. Amanu taqu, yang qul ya ibadiyalladzina. Qul ya ibadilladzina amanu taqu rabbakum. Lilladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasanatun wa ardullahi wasi'atun innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Jadi makin tadi kau mau tanya apa? Lupa sudah. Kan tiap satu itu ada ganjarannya. Okay. Jadi kalau kita terjatuh gula di lantai, kan ada semut. Jadi gula itu menjadi rezeki semut. Dosa kita kalau kita sapu itu semut. Kalau kita tidak sapu mungkin banyak semut. Jadi maksudnya kau bercakap tentang semut, kan? Masya Allah. Wali pernah dengar kisah seorang waliullah. Nah, bukan waliullah itu terdahulu, terkemudian ini. Namanya adalah guru sekumpul orang bilang. Martapura, Syekh Zaini. Apa namanya? Kiai Haji Zaini. Martapura. Orang Kalimantan, orang daerah-daerah Kemurang juga kan. Kepulauan Borneo. Nah, dia antara salah seorang waliullah yang bukan dia sapu, bahkan dia menabur gula. Nah, sekarang mau kita tanya tentang gula itu tumpah. Nah, di sana rezeki semut mungkin. Jadi kita sapu-sapu saja macam tidak mau kasih semut makan. Kau bukan tidak mau kasih semut makan kan? Mungkin banyak semut. Sebab nanti banyak semut di situ kan? Yes. Nah, masih lagi warak juga baru. Jadi persoalan apa? Boleh atau tidak boleh, gitu kan? Berdosa atau tidak? Betul, Pak. Jadi kalau kau tidak sapu, nanti semut penuh di situ, orang lalu pijak semut mati. Nah, itu lagi warak, Pak, kan? Lebih warak daripada Syekh Zaini itu, Pak, urus kumpul. Itu kan? Paham tak cerita kita lebih kurang makin ya? Nah, maksud firman Allah Subhanahu wa taala tadi, katakanlah, hai hamba-hambaku yang beriman. Katakanlah hai Muhammad di situ. Qul itu fi'il amr. Jadi di situ ada orang yang diperintahkan berkata. Siapa yang diperintahkan berkata? Maka di situ adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kaidah tafsir. Nanti kamu orang belajar. Qul, katakanlah olehmu hai Muhammad.
Ya ibadiyalladzina amanu, hai hamba-hambaku yang beriman. Nah, begitu. Bertakwalah kepada Tuhanmu. Bertakwalah kepada Tuhanmu. Orang-orang yang berbuat baik di dunia ini memperoleh kebaikan. Dan bumi itu adalah luas. Sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahala mereka tanpa batasan. Nah, ini dalil. Ini ayat Al-Quran ini menjadi dalil. Ayat 10 surah 39. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kan? Sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahala mereka tanpa batasan. Jadi dalil-dalil ini secara tidak langsung ya kita dapat faham yang sabar itu memang menjadi kepala kepada sifat-sifat yang lain, betul kan? Apalagi kita sebutkan tadi sabar itu menjadi kunci kepada kau mendirikan agama. Kita mendirikan agama dalam hidup kita, dalam diri kita, betul kan? Nah, agama itu dalam bentuk apa? Dalam bentuk melakukan taat, meninggalkan maksiat. Nah, kuncinya adalah sabar. Nampak sudah kita sekarang terbuka luas betapa pentingnya sifat sabar itu, ya kan? Okey. Kemudian penting artinya besar. Antara makna pentingnya sifat sabar itu adalah besarnya sabar itu. Nah, karena besarnya sabar itu, maka besar juga ganjarannya. Ya kan? Dalam ayat ini menyatakan ganjarannya. Sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahala mereka tanpa batasan. Pahala itu bilang ganjaran antara lain. Nah, ganjaran yang diberikan oleh Allah tanpa batasan dengan sabar itu. Nah, ini menunjukkan kepada kita besarnya, tadi kita sebut pentingnya dan sekarang kita sebut besarnya. Mengiringi makna penting itu adalah besarnya sifat sabar. Dan kerana itulah kita bilang tadi, ada ulama menyebutkan bahawa sabar itu menjadi kepala. Kan? Kepala kepada sifat-sifat yang lain kita sebutkan di sana, dan sebagian yang lain bilang kepala kepada beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Kalau tidak sabar macam mana kita mau beriman? Kita kalau tidak sabar maksiat saja kita kan. Beriman apa kalau maksiat saja kita? Allah, Masya Allah. Oleh itu katanya, oleh itu apabila kamu taat kepada Allah, oleh itu apabila kamu taat kepada Allah dan bersabar dan berwaspada. Nah, waspada kita jelas sudah tadi kan? Jaga-jaga, hati-hati terhadap batasan-batasan yang telah ditentukan Allah, ai agama. Batasan-batasan yang telah ditentukan Allah, ai agama. Di dalam Al-Quran bilang hududallah. Hududallah, wa man yata'adda hududallah fa ulaika humul kafirun. Sesiapa yang tidak mempedulikan hududallah, batasan-batasan Allah. Nah, batasan-batasan Allah itu ada di dalam agama. Betul kan? Okey. Waspada, berwaspada terhadap batasan-batasan ai agama, kan? Batasan-batasan ai agama yang telah ditentukan Allah. Nah, Allah menentukan kepada kita batasan-batasan dalam hidup ini melalui agama. Nah, sebab itu kita ada halal, haram, wajib, sunat, makruh, haram, harus dan sebagainya. Itu kan? Nah. Maka Allah akan memberi kamu ganjaran, katanya. Maka Allah akan memberi kamu ganjaran. Maka Allah akan memberi kamu ganjaran. Tadi kita bilang sudah, tanpa batasan.
Nah, kerana kita bersabar, taat kepada Allah, bersabar, berwaspada dengan terhadap batasan-batasan agama yang telah ditentukan Allah. Nah, artinya taat, meninggalkan maksiat, artinya itu kan, melakukan taat, meninggalkan maksiat, maka Allah akan memberi kamu ganjaran. Allah akan memberikan kepada kita ganjaran. Nah, ganjaran itu yang kita bilang tanpa batasan. Nah, kalau solat itu ganjarannya solat. Kalau puasa itu ganjarannya puasa. Kan? Kalau kau bersedekah itu ganjarannya sedekah. Masing-masing ukurannya ada. Nah, sabar itu apa ukurannya? Tidak ukurannya kan? Kau mau sedekah, kau perlu sabar. Kau mau salat, kau perlu sabar. Gitu kan? Kau mau apa saja, kau perlu. Asasnya adalah sabar melakukannya atas nama taat, gitu kan? Jadi di situ kebaikan sabar itu tidak ada batasan. Nah, ganjarannya juga tidak ada batasan. Begitu kita. Allah, masya Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala yang maksudnya. Nah, firman ini kita baca sudah. Terkait Nabi Yusuf alaihissalam. Kemarin kan kita baca, kemarin bukan kemarin. 2 hari kita baca. Di mana? Surat berapa? Muka surat 97, Bapak bilang sisilah pakai. Nah, muka surat 97 ayat 2, 3, surah 65. Fa idza ballaghna ajalahunna fa amsikuhunna bima'ruf. Nah, walaupun cerita sudah. Ayat ini dirangkaikan, padahal yang kita mau perhatikan ialah barang siapa yang bertakwa kepada Allah, itu saja, kan? Nah, dari segi faktnya kita cerita sudah. Walaupun ayat ini berangkai, nah fokusnya terkait dengan hal kita adalah wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh innallaha balighun amri qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Nah, ayat itu. Jadi dari segi maknanya dia berada di sana. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah di sana, kan? Jadi kamu orang makin batu. Nanti tercangak-cangak saja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar dan memberinya rezeki dari arah yang tiada disangka-sangkanya. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, nescaya Allah akan mencukupkan, yakni keperluannya. Sesungguhnya Allah melaksanakan urusan yang dikehendakinya. Sesungguhnya Allah telah mengadakan ketentuan bagi tiap-tiap sesuatu. Nah, ayat ini yang kita bacakan tadi itu memberi gambaran kepada kita implikasi kesan yang akan berlaku kepada orang-orang yang sabar dan agama berdiri di dalam diri, agama tegak di dalam diri. Jelas kan? Itu gambaran. Gambarannya apa? Apa gambaran yang ada di situ? Nah, Allah akan memberi jalan keluar terhadap apapun permasalahan. Apa lagi? Allah akan memberinya rezeki, kan? Dengan tidak disangka-sangka. Kan? Siapa yang bertawakal kepada Allah, lanjutkan, Allah akan mencukupkan keperluan-keperluan. Begitu, kan? Itu implikasi atau kesan daripada tegaknya agama di dalam diri kita, ya kan? Nah, kenapa tegaknya agama dalam diri kita? Kerana kita sabar melaksanakan taat, sabar meninggalkan maksiat, gitu kan? Nah, tegak agama dalam diri kita. Jelas? Jelas ke sila? Nah, selain daripada itu, kita bercakap tentang sabar, kan? Nah, sabar itu kemudian menghasilkan 8 sifat yang lain berada di bawah. Tergabung sabar dengan 8 sifat yang lain itu, maka disebut sebagai takwa. Nah, terkait langsung dengan ayat ini. Siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah memberikan jalan keluar terhadap apapun permasalahan dan mencukupkan rezekinya, begitu seterusnya, kan? Allah, ya Allah. Jadi kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, komentarnya di sana.
Tetaplah kamu dalam kesabaran. Ai, oleh itu mubtada mahzufnya. Oleh ikut Arab ya, ikut matan Arab. Tetaplah kamu dalam kesabaran. Ai, oleh itu. Falihada, falidhalika, itu matan Arab, mubtada mahzufnya. Oleh itu, oleh itu tetaplah kamu dalam kesabaran berserta dengan mereka yang menyerahkan dirinya kepada Allah. Tetaplah kita dalam kesabaran berserta dengan mereka. Nah, ayat itu menunjukkan kepada kita bergabung, kan? Bergabung dengan orang yang saleh. Bergabunglah dengan orang yang salehah. Bergabunglah dengan orang-orang yang taat dan patuh kepada Allah. Nah, itu maksudnya. Jadi kau mau taat, tapi kau campur orang yang buat maksiat. Bolehkah? Mungkin saja boleh, tapi lebih dekat dengan makna tidak boleh, kan? Kenapa? Nanti kau diheret sama sekat sama, kan? Mula-mula kau tengok saja orang main judi, lama-lama kau pun teringin main juga, kan? Nah, itu perkara. Jelas kan? Nah, sebab itu dia bilang di sini apa jelas itu? Tetaplah kamu oleh itu tetaplah kamu dalam kesabaran beserta. Nah, di situ merujuk makna gabungan, bercampur, kan? Beserta bercampur dengan mereka yang menyerahkan dirinya kepada Allah. Mereka yang menyerahkan dirinya kepada Allah itu istilahnya bagi saleh, bagi salihah. Karena orang-orang yang saleh itu kenapa disebut dengan orang-orang yang saleh? Karena mereka menyerah diri kepada Allah, mentaati dan mematuhi Allah SWT. Yang disuruh dilakukan, yang dilarang ditinggalkan, begitu. Okay? Sehingga katanya, sehingga jalan keluar telah datang kepada kamu. Sehingga Allah mendatangkan padamu jalan keluar terhadap apapun. Sehingga jalan keluar telah datang kepada kamu kerana Allah telah menjanjikan kecukupan kepada kamu. Kerana Allah yang menjanjikan kecukupan itu. Nah, terkait dengan sabar, sabar. Sehingga Allah mendatangkan jalan keluar. Nabi, kan? Macam kita juga. Balik dengan mamamu mesyuarat saja sampai subuh. Pikir akaun kita sudah ada tinggal 12 ringgit ini. Macam mana kita mau buat? Mamamu bilang bil api 400, 300 lebih. 300 lebih kan? Dekat 500. Bertangguh-tangguh 500 bilang. Sana kita pun bil air belum bayar, kan? Nah, bilnya mana? Dan bawa balik-balik bilnya. Nah, semuanya tertangguh-tangguh saja. Kira macam mana kita mau settle ini? Meniaga walik pun jam semua. Ejen-ejen pun semua kantoi semua sudah. Nah, tanya ejen sana, macam mana? Oh, barang tidak boleh dijual lagi. PKP tidak boleh buat apa lagi. Macam mana? Nah, Allah mendatangkan kita rezeki. Faham tak? Kamu orang lihat sendiri hari-hari. Faham tak? Walid bukan kenal, setengah daripada setengah itu Walid bukan kenal siapa mereka. Nah, malam ini pun kita makan rezeki yang dia orang bawa. Apa? Hah? Bihun sup, soto. Aku pun tidak tahu soto ini. Kamu orang saja. Kamu orang tahu tak soto ini? Masya Allah. Sejak lagi kamu orang makan soto. Jadi Walid terlepas juga rezeki kamu orang. Rupanya kamu orang punya takwa sangat kuat kepada Allah SWT. Jadi Allah mencukupkan saja, kan? Memberi saja keperluan kamu orang. Nah, Walid tidak boleh soto ayam kan? Nah, kamu orang juga aku terlepas lagi. Masya Allah. Barangkali kamu orang punya takwa sangat kuat. Bagus sebab itu. Mungkin ada di antara kita wali-wali Allah sudah. Nah, Ahmed baru gabung dengan kita malam ini. Wah. Okey. Nah,
sehingga jalan keluar telah datang kepada kamu. Pastikah jalan keluar itu datang? Ya, pasti. Selama mana kau yakin dengan Allah, nah jalan keluar itu pasti. Nah, begitu. Karena Allah telah menjanjikan kecukupan kepada kamu. Kenapa? Karena itu adalah janji Allah SWT. Di mana janji Allah? Nah, kita baca sudah tadi. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nah, syaratnya kau perlu bertakwa, ya kan? Kalau kita sebut takwa, perkataannya ini. Atau syaratnya kau perlu sabar dalam menegakkan agama di dalam diri. Nah, itu syarat. Allah memberi kecukupan kepada. Seperti katanya, seperti firman-Nya. Nah, ada lagi didatangkan firman Allah. Seperti firman-Nya, selain daripada firman yang kita bacakan tadi, seperti firman-Nya yang lain. Maksudnya lebih kurang, didatangkan maksud saja. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah akan mencukupinya. Bukan mendatangkan firman yang lain, dia merujuk kepada firman yang sama. Kan? Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Nah, itu ayatnya. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah akan mencukupinya. Nah, kita sebut tadi kan, tawakal itu kalau kita sebut dalam bentuk satu bentuk, maka takwa yang menggambarkan hubungan dengan Allah. Kalau kita gambarkan satu bentuk lain, agama pada diri kita, itu menggambarkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kedua-duanya tegak di dalam diri kita dengan sifat sabar. Baik agama maupun takwa itu. Itu bahagian khusus takwa. Nah, itu tertegak dengan sabar. Kuncinya adalah sabar. Atau bahagian yang lebih umum agama. Nah, agama itu tertegak dalam diri kita, kuncinya adalah sabar. Sekiranya kita bertakwa kepada Allah atau terkait dengan agama tadi, nah Allah akan mencukupkan. Faham tak? Nah, nanti kau menikah pun, kau bertakwa kepada Allah Subhanahu, Allah akan cukupkan segala-galanya. Gitu. Faham tak? Mudah-mudahan Allah merahmati kita semua. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kata musannif, tetaplah dalam kesabaran dan bertawakal kepada Allah. Wallahu a'lamu bisshawabihi aw kama qala. Allah. Boleh mau kasih kamu orang dapat Pak, rezeki yang telah dicukupkan oleh Allah kepada kamu malam ini. Nah, kalau soto itu tidak cukup, nasi pun kita masak apa satu periuk kita. Oh. Hebat Allah kita rezeki. Subhanallah. Nah, ada soalan tadi. Apa jadi bila hilang kesabaran? Nah, hilang kesabaran ini dia ada perbincangan panjang lagi, tapi kita sebut secara umum. Hilang kesabaran boleh menyebabkan hilang agama pada diri kita ketika itu. Ketika itu. Lepas itu kita boleh bantah balik lah. Kita boleh istighfar balik dan kita bantah balik. Ulama mengatakan hilang kesabaran boleh menyebabkan hilangnya agama. Artinya apa? Hilang iman, hilang Islam, hilang ihsan. Dan hal ini memang terjadi kepada manusia. Boleh faham tak? Ada orang yang tak sabar dah, nak tahan nafsu sikit, dia berzina misalnya. Berarti hilang iman, hilang Islamnya dari segi praktisnya tu, perhubungan itu. Dan hilang ihsan. Kemudian dia sedar Allah, silap bertaubat minta ampun balik. Macam tu. Syahadat yang terkait dengan iman khusus. Yang terkait dengan iman. Mana kita hilang kesabaran sampai merosakkan iman kita. Hilang iman kita secara khusus, itu perlu syahadat. Dia ada dia punya, kalau kita sebut kata klaus-klaus dia lah. Dia ada. Kaedah tu ada. Kita mungkin dalam kitab kita mungkin tak berbincang mengenai itu. Tapi kalau dalam kitab kita Usuluddin, contohnya macam Tuhfatul Raghibin, klaus terakhir tu kita bincang tentang itu. Kan? Macam mana kalau jadi macam ni, macam mana kalau jadi macam ni. Jadi specifically adalah Usuluddin, ilmu tauhid. Dia akan bincang tentang ilmu tauhid tahap yang ketiga, tahap tahqiq.
Kesimpulannya, persoalan Pak Haji kita tadi ini, kesimpulannya adalah sabar ini kalau kita tak jaga dia, tak waspada dia, dia boleh meruntuhkan banyak perkara dalam struktur agama dalam diri kita. Macam tu maksud. Boleh. Dia boleh saja merosakkan ihsan, boleh saja merosakkan Islam, boleh saja merosakkan iman. Bila kita hilang sabar, putus. Bawa kereta. Hilang sabar. Hilang nyawa. Bahkan dia boleh sampai kepada tu. Jadi bila hilang nyawa dalam keadaan tu, apa kita terjadi pada kita? Moga-moga kita tak hilang iman. Moga-moga kita tak hilang iman dalam keadaan tu. Tak hilang Islam dalam keadaan tu, tak hilang ihsan dalam keadaan tu. Sebab Allah Maha Pemurah, Maha Penyayang. Kadang-kadang manusia ni lalai. Bukan dia tak sabar, tapi kelalaiannya terhadap sabar. Itu ada isu yang diperbincangkan. Ada isu. Ulama ada bincang tentang itu secara khusus berkaitan dengan sabar. Apakah kalau sabar itu boleh menyebabkan berdirinya agama, sabar juga boleh menyebabkan runtuhnya agama. Dan bagaimana keadaan-keadaan orang yang runtuh agama? Dia bincang tentang itu. Jadi soalannya lebih kurang macam Haji tanya tadi lah, bahawa orang itu ada tak sabar, boom, aksiden mati. Apa keadaan dia? Ya kan? Itu ulama berbincang. Jadi kalau keadaannya memang dia tak percaya pada Allah Subhanahu Wa Taala, maka itu terkait dengan akidah. Jadi maksudnya macam tu. Sebab hal tu hal yang adi, orang katakan dalam bahasa fiqh ni dia panggil hal adi lah. Undang-undang jalan raya ni dia panggil hal yang adat. Dia tak ada dalam Quran apa kena patuh dalam bumi, tak ada. Mana pakai undang-undang dia panggil undang-undang yang adat. Undang-undang yang adat sekalipun boleh diterima pakai seperti syarak sekiranya memberi maslahah yang baik kepada manusia. Itu keterkaitannya. Jadi di situ mungkin dia ada rosak agama pada dia, dan rosak ihsan dah tentulah. Jadi macam mana kita boleh rangkaikan dengan kemarahan? Lalu kita boleh marah. Marah. Okey, macam mana nak? Jadi macam mana kita rangkaikan kemarahan? Adakah kita bila kita marah, kita berdosa? Kita tak dapat kebaikan ataupun marah dalam ada situasi macam kita nak pergi ke perang, kita marah dengan musuh. Adakah kita itu hilang kesabaran? Dia marah yang dibenarkan secara umum. Marah yang dibenarkan ada 3 keadaan saja. Tapi dalam 3 keadaan itu tinggal 2 saja yang dasarnya. Marah kerana Allah. Itu dibenarkan. Artinya apa? Artinya kita marah kerana Allah pun marah. Itu dibenarkan. Kemudian yang keduanya marah kerana, kalau tak silap saya disebut marah kerana sayang sesama insan, sayang sesama manusia. Itu dibenarkan. Boleh faham tak dua dasar besar. Ada lagi satu saya tak ingat. Nanti kita cek tengok kita akan jumpa. Kita akan jumpa lah satu persatu nanti. Jadi maksudnya apa? Maksudnya selama mana kita marah itu kerana Allah marah, ini tidak akan membawa kemudaratan kepada sabar kita. Macam tu. Dan begitu juga bila kita marah itu kerana kita sayang sesama manusia, dan dia tidak akan membawa kemudaratan kepada marah itu. Artinya apa? Artinya marah yang membawa kemudaratan ini selalunya luar daripada 2 sifat yang kita sebutkan tadi. Itu saya sayang sama manusia, anak kita lebih-lebih lagi. Okay? Sisi lain, kesabaran itu masih ada kan? ya. Itu tidak memberi implikasi terhadap sabar, bahkan bagus sabar kita tu. Ini tadi. Luang daripada 2 tu, itu yang disebut ghadab minasyayatin, kemarahan yang datang daripada iblis, daripada syaitan yang menggugat, yang merosakkan sabarmu. Ada hadis tentang itu. Sebab itu sahabat-sahabat ketika bertempur berperang, tiba-tiba sebelum angkat pedang nak letak, nak bunuh musuh, tiba-tiba musuh tu ludah dia. Ludah di muka dia. Dia nak marah habis dia tinggal daripada membunuh musuh tu. Kan? Sebab dia takut dia membunuh itu kerana marah musuh tu ludah, bukan membunuh kerana Allah Subhanahu Wa Taala.
Dalam tafsir ayat fayaqtuluna wa yuqtalun, dia menafsirkan isu itu. Lebih kurang lagi dia katakan terkait dengan isu kita. Jadi kita marah isteri, kita marah anak, itu adalah bukan kita tidak sabar. Itu kerana marah itu dibenarkan, kerana di situ ada nilai-nilai kasih sayang. Dan itu menjadi tabiat manusia. Kita pun kalau kita sampai nak cakap apa kita tak mau dah. Itu sebenarnya benci. Kan? Selagi mana kita ada marah itu, maka itu tanda kita ada relation. Seolah-olahnya begitu. Allah. Ya, Majid Dayah nak tanya apa? Ada nampak macam kat tangan tak? Macam belakang Majid Dayah ada kat tangan. Di belakang Majid Dayah ada kat tangan. Ingat Majid Dayah kat tangan. Tak. Depa kita kena jawab masalah ini. Lain ada soalan kah? Amit, anakku, ada soalan bapa kah? Amit main jumpa Walid, dia nak panggil Nuri kah? Yes. Dah. Walid tunggu tak sabar nak tengok menantu. Lepas menantu, Walid main menantu main nak tengok cucu pun. Okey, tiada soalan sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadika as-salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.